Roj baş temaşevanên Rojava TV, roj baş jinên cîhanê, ez cejna jinan li tevahî jinên cîhanê pîroz dikim. Îroj em bi bernameyeke taybet derbarê heştê Adarê û çalakiyên godê li herêmê bêne lidarxistin em li pêşberî we ne. Jixwe îroj li seranserî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê cejna jinên kedkar ên cîhanî bêne pîrozkirin. Jixwe şahî li heft qadan li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê bêne lidarxistin. Ji wan hem li Helebê hem li Kantona Cizîrê dê du şahî, yek li milê Hesekê, yek li milê Tirbespiyê taybet gundê Dirêjîkê dê bê lidarxistin. Her wiha li Reqa, Tebqa, Kobanê û Şehba wê şahiyên pîrozbahiyê bêne lidarxistin. Jixwe şahiyên vê salê wê bi meşan dest pê bikin. Piştî ku meşê xwe biqedînin dê biçin qadên şahiyan û li wê derê şahiyên cejna jinên kedkar ên cîhanê pîroz bikin. Jixwe ji bilî herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ê nas bikin bê li Bakurê Kurdistan rewşa jinan çawa ye û şahî wê li ku derê bêne lidarxistin û çawa bên pîrozkirin. Jixwe ji bo destpêkê em nas bikin şahiyên Bakurê Kurdistan wê li ku derê bên lidarxistin, çi amadekarî tên kirin, gelo şahî hatine destpêkirin. Em ê bi riya Skypeê berê xwe bidin Bakurê Kurdistan ji wê derê Oznûr Deger beşdarî bultena me dibe. Oznûr dema te baş be û ez roja jinên cîhanê li te pîroz dikim destpêkê li Bakurê Kurdistan wê şahî li ku bên lidarxistin, gelo şahî dest pê kirine, atmosferek çawa heye? Dem baş Nûrbîn, ez jî di şexsê te de jinên Rojava, jinên li Tirkiye û Kurdistanê di girtîgehê de ne û di şexsê wan de jinên hemû cîhanê yê kedkar û yê berxwedêr roja wan ji vê derê pîroz dikim. Em hêvî dikin ku ev heştê Adarê ji bo hemû jinan azadiyê û aşitiyê bi xwe re bînin. Belê li Bakurê Kurdistan ji yekê Adarê Tevgera Jinên Azad starta heştê Adarê dabû û ji yekê Adarê heta heştê Adarê bê navber kar û xebatê xwe bi cûreyên cûr be cûr dida meşandin. Ji Amedê heta Mêrdînê, ji Rihayê heta Êlihê, ji Wanê heta bajarên hemû Bakurê Kurdistan yek bi yek jin dadiketin kolana û bi rêbazên cûr be cûr ji bo heştê Adarê amadekariya amadekariya xwe dikirin û îro jî roja jinan heştê Adarê ye. Belê Nûvîn îro li bajarê tevahiya Bakurê Kurdistanê wê li gelek deran mîtîng were lidarxistin li Amedê, li Mêrdînê, li Êlihê, Sêrtê, li Rihayê, li Wanê û her wiha li gelek bajaran wê şahî û mîtîng werin avakirin. Saet duwazdan heta saet hevdehan de wê ev mîtîng were domandin. Niha ez karim bêjim jin hêdî hêdî ber bi qadê ve diçin bi meşan, bi tîkiliyan, bi dirûşmeyên jin jiyan azadî ve ber bi qadan ve diçin bi tevahiya Bakurê Kurdistanê. Û bi vî rengî aslında bi dirûşmaya Jin Jiyan Azadî ku îro li hemû cîhanê belav bûye, bûye bûye sembola jinên berxwedêr, bûye sembola jiyanê, wê jin îro bi vê dirûşmayê jî carek din daxwaziyên xwe û sekna xwe li qadan bidin nîşandan, wê bi meşan beşdarî qadê mîtîngan bibin jin. Niha dikarim bêjim amadekariyê mîtîngê li qadan qediyayî û jin hêdî hêdî bi kincên xwe yên gelerî tevlî heştê Adarê dibin. Her wiha em dibînin ku li gelek bajarê Kurdistanê ez niha li Rihayê me em jî di rê de nin diçin qada mîtîngê lê li Amedê, li Mêrdînê, li Wanê, li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê em dibînin ku bi dîmenan hem zarok û hem jî dayikê wan hem jî jinên ciwan bigirin heta jinên 70 salî bi kincên xwe yê gelêrî tevlî heştê Adarê dibin û di vê derê de aslında ez karim bêjim ku carek din sekna xwe û bersiva xwe yê li hember polîtîkayên dewleta Tirk Li vê derê wê carek din bidin nîşandan. Belê, Oznur tu li Rihayê, taybet em nas bikin şahiya Rihayê. Wê li ku derê bê lidarxistin û bernameya çalakiyê wê bi çi rengî be? Belê Nûbîn, bernameya Rihayê li navçeya Wêranşarê saet 12 û nîvan wê dest pê bibe. Li vê derê parlamenterên Rihayê Dilan Kunt Ayan wê beşdar bibe û her wiha hevşaredar namzetên hevşaredariyê ê Wêranşar û yê bajarê mezin yê Rihayê jî wê tevlî vê derê bibin. Her wiha bi stranan û bi axaftinan wê mîtîng bi girseyî were pîrozkirin. Bi vî rengî ez karim vê detayê jî parve bikim. Leyla Guven wê peyama Leyla Guven li vê derê were xwendin. Leyla Guven ku di berî niha 2013 de li Wêranşarê hevşaredartî kiribû û ez karim bêjim ku niha jî her ku em diçin Wêranşarê behsa pêkanînê Leyla Guven hîn jî li wê derê dikin ku dibêjin gelên wê derê dibêjin ku vê derê diyar bû ku jinek hat vê derê rêveberî ya şaredariyê bi cih kir. Bi wî rengî aslında îro jî hem bi bernamzeta hevşaredariyê bi namzeta hevşaredariyê Bedriye Yorgun hem jî bi gelên Rihayê carek din em karin bêjin ku li Wêranşarê wê jin dest bajar bide û bajar ji bi nerîn û felsefeya jinê ji nû ve ava bike. Niha em jî di ber qada mîtîngê ve diçin lê gelek jin bi dehan bi sedan jin ez karim bêjim ku bi kincên xwe gelêrî. Belê Öznur te behsa herikîna jinan ya ber bi şahiyê ve kir. Gelo li gorî amadekariyan, li gorî şopandina te, li gorî herikîna jinan ya niha tevlîbûna vê salê ya cejna jinên kedkara cîhanê ji salên borî çi cudabûn di nav de heye û çima taybet dirûşma jin jiyan azadî hate hilbijartin? Belê wek ku tu jî dizanin Rojhilatê Kurdistanê jina Mahsa Amînî berî niha du sala bi destê rejîma zilam hate qetilkirin û ji wê rojê jî dirûşmeya Jin Jiyan Azadî dirûşmeya ku ji Rojava hate bilindkirin gîhaşt Rojhilatê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û ji vê derê jî gîhaşt hemû cîhanê bû sembolek felsefeya jinan bû sembolek aslında jiyanekê ji wê derê aslında jin ev du sal li hemû cîhanên bi êdî ji dirûşmeyê derket ez karim bêjim jin jiyan azadî gotina jin jiyan azadî ji dirûşmeyekê derket û bû felsefeyek bû birdoziyek li hemû tevahiya cîhanê bela bû bi vî rengî jî aslında jin hem ez karim bêjim tolhildana 5000 sala ji zilam digirin û diherikin qadan û hin jî taybet pêkanînên ku bi destê rejîma AKP MHP ku li Bakurê Kurdistanê li ser jinan tê kirin taybet bi şerên polîtîkayên şerên taybet ku tê kirin ji bo veya ji bo bersivek bidin veya jin diherikin qada û bi vî rengî aslında li hember girtina li hember tecawiza li hember qetilkirina jina li hember îstismarkirina zaroka û bi vî rengî li hember kiryerê hemû dewleta Tirk ji qada bi dirûşmeyê bi şiyara bi felsefeya jin jiyan azadî ve vê ew ê carek din bersivek xurt bide vê rejîma faşîst jî. Bi vî rengî ez karim bêjim gor salên borî jî çika êrîş zext û zorî ser jinan zêde bibe jin ew qas zêdetir diherikin qada ew qas zêdetir li xwedî li birdoziya xwe derdikevin xwedî li sekna xwe xwedî li jiyana xwe ya herî girîng derdikevin bi vî rengî jî jin ji bo ku xwedî li jiyana xwe û nerîna xwe û sekna xwe û nasnama xwe derdikevin îro carek din wê bi hezaran jin biherikin qada. Belê gelek spas Oznur Deger rojnamevan ji Bakurê Kurdistan taybet ji Rihayê. Hûn beşdarî vê bernameya taybet bûn gelek spas ji bo beşdarbûna we û careke din roja jinên cîhanî li we pîroz be. Em spas dikin dem baş. Belê temaşevanên me ji xwe rojnamevan Oznur agahiyên derbarê pîrozbahiyên heştê Adarê yên ku wê li Bakurê Kurdistan li zêdeyî 10 bajarên Bakurê Kurdistan di bin dirûşma Jin Jiyan Azadî de werin lidarxistin parve kir ji xwe wek me anî ziman destpêka bernameyê de jî jinên herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji 24 Sibatê ve amadekariyên lidarxistina şahiyan û pîrozkirina heştê Adarê dikin. Ji xwe şahiyên vê salê û çalakiyên heştê Adarê li herêma Bakur û. û Rojhilatê Sûriyê bi dirûşma Bi vîna jina azad em ê dagirkerî, qirkirin û tecrîdê têk bibin tê lidarxistin. Ji xwe 24 ê Sibatê Platforma Çalakiyên Hevbeş a Tevger û Rêxistinên Jinan bernameya çalakiyên xwe yên heştê Adarê ragihandin û ji wê rojê ve û heta niha ku em di vê bernameya taybet de ne çalakî berdewam in. Ji xwe ji bo heştê Adarê ji 24 ê Sibatê ve li seranserî Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li tevahî bajar, navçe û gundan hem semînerên ji bo danasîna roja heştê Adarê hem em bêjin civînên taybet ji komîn û meclisan re hem meşên girseyî hem vêxistina mûman li ser gorê şehîdan û bîranîna şehîdên jin, heft jinên ku vê salê di êrîşên dewleta Tirk a dagirker de şehîd bûne, çalakî dihatin lidarxistin. Îro jî wek me anî ziman li heft herêman li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çalakiyên pîrozbahiya heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê tên lidarxistin. Ji xwe şahiyên vê salê taybet îroj heştê Adarê dê bi meşan dest pê bikin. Em mînaka wê ji Kobanê bigirin. Kobanê wê meş ji Morga Şehîdan dest pê bike. Paşê wê li daristana Kobanê şahiyeke girseyî navendî ji bo herêma Firatê were lidarxistin. Hem li Helebê wê li qada Şiqeyif a taxa Şêx Meqsûd şahî were lidarxistin. Lê beriya wê navê me ji navenda ciwana dest pê bike heta ber bi qada şahiyê ve. Hem li Reqa û Tebqa jî dê şahî werin lidarxistin. Hem li lîstikgeh û navendan wê şahiyên girseyî û navendî ji bo her du kantonan werin lidarxistin. Li Şehba jî wê li navçeya Ehdas şahiyeke girseyî bo koçberên Efrînî û xelkên Şehba yên ku ev şeş sal in bi dorpêça hikûmeta Şamê dagirkeriya Efrînê û êrişên dewleta Tirk a dagirker re rûbirû ne, dê cejna jinên kedkar a cîhanê li Şehbayê pîroz bikin. Li kantona Cezîrê jî dê li deh herêman şahiyên pîrozkirina Newrozê biborînin, cejna jinên kedkar ên cîhanê werin lidarxistin. Yek jê li Hesekê li ser bendava Hesekê taybet ew jî wê bi meşekê dest pê bike, wê meş dest pê bike ber bi qada şahiyê ve li bendava Hesekê. Li bendavê wê şahiyeke girseyî ji bo Hesekê û navçe û bajarokên derdora wê bêne lidarxistin. Hem jî li milê din li Qamişlo Taybet navçeya Tirbe Spiyê gundê Dirêjîkê weke cihekî geştyariyê ye wê li wê derê şahiya pîrozkirina heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanê were lidarxistin. Weke me bîr xiste dirûşma vê salê ya pîrozkirina heştê Adarê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi vîna jina azad em ê dagirkerî, qirkirin û tecrîdê têk bibin wê bêne lidarxistin û wek me anî ziman ji 24 ê Sibatê de Jin di nava liv û tevgerê de ne û çalakiyan ji bo vejîna heştê Adarê li dar dixin û şehîdên xwe jî bi bîr tînin û teqez dikin ku dê heştê Adarê bi rihê heştê Adarê beriya sedê salan ew ê tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan bişkînin, herêmên dagirkirî wê rizgar bikin û hemî cûreyên qirkirinê wê red bikin û têk bibin. Ji xwe em behsa dîroka roja heştê Adarê bikin. Dîroka heştê Adarê vedigera sala 1857an. Wê salê Netewên Yekbûyî ev roj weke roja jinên kedkar ên cîhanê da destnîşankirin. Lê daxwazên pîrozkirina vê rojê weke rojeke cîhanî ya jinên kedkar ên cîhanê vedigera sala 1800î. Çîroka vê yekê jî vedigere jinên New York yên sala 1857an ku li dijî em bêjin zulmê derketin, xwepêşandaneke girseyî li dar xistin, daxwaza mafê xwe kirin. Li wan herêman taybet New Yorkê jin bi saetên zêdetir ji yên mêr kar dikirin û fonên kêmtir werdigirtin. Ew jî bi sedema digotin hûn jin in, hûn nikarin karê giran weke mêr bidin meşandin. Her çendî saetê wan î kar ji yên mêr zêdetir bûn, lê fonê wan jî kêmtir bûn û bi sedan jin di kargehê de hatin şewitandin û Netewên Yekbûyî jî sala 1857an ev roj weke roja jinên kedkar ên cîhanê da destnîşankirin û ji wê demê heta. heta niha bi hezaran jin li seranserê cîhanê 8 Adarê roja jinên kedkar ên cîhanê pîroz kirin. Em vegerin behsa şahiyê xwe bikin. Ji xwe wek me got li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê li heft navendan şahî têne li dar xistin. Em nas bikin ev şahî çawa birêve diçin. Em ê berê xwe bidin Helebê taxa Şêx Meqsûd ji wê derê peyamnêra me Bihar Cûdî beşdarî vê bernameya me ya taybet dibe. Bihar dema te xweş be û 8 Adarê li we pîroz be. Şahiya Helebê çawa birêve diçe? Bername çi ye? Tu bi me re parve bikî peyamên jinan çi ne kerim bike. Belê Nalîn hemû demê te û temaşevanên Rojava jî te xweş be. Di serî de em 8 Adarê li hemû jinên cîhanê li Rêber Apo em pîroz dikin. Wekî ku hûn jî dizanin îro 8 Adarê li Helebê hat tê avakirin. Bi di bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê siyaseta qirkirinê û dagirkerî û tecrîdê têk bibin. 8 Adarê di destpêka Navenda Ciwanên Şoreşger bi meş çêbû û derbazî cihê 8 Adarê bûn. Wekî ku hûn jî dizanin bi rengên cilên Kurdî bi her rengî jin tevê bûne û bi alên jinên jin hatine û bi dirûşmeya jin jiyana azadî 8 Adarê li vi derê tê pîrozkirin. Wekî ku hûn jî dizanin bi axaftin û bi sernavê YPJ'ê û Kongra Star li vi derê 8 Adarê tê pîrozkirin û belê li vi derê jî mêvanekî min li vi derê hazir e em ê wê niha bidin axaftin. Belê Nêrgiz hemû demê te xweş be. Belê evan Nêrgiz ji bo roja 8 Adarê peyama we çi ye? Serî de silav û rê ji hemî gelên hazir re. Em ez Nêrgiz Bekir me endamê Koordînasyonê Kongra Star ya Helebê. Em jî bin dirûşmeya bi vîna jina azad em ê siyaseta qirkirinê û dagirkiriyê em ê têk bibin. Îro jî em hemî li vir hazir dibin bin bi navê 8 Azarê li hemî jinên cîhanê li hemî jinên kedkar ê ku pêşengdî kirine ê ku hûr û rêber Apo ev maf dayî jinê kanibin xwedî jinê derkevin. Xwedî hêzê xwe derkevin wek quweta me eskerî, quweta YPG, quweta YPJ, hêzên me gerîla ji hemî dayikên şehîda, ji hemî dayikên gerîla îro hemî gelên me li vê derê pîroz dikin bi hevdira cûşê xwe wek gelê Helebê bi mîvanê me hazir ji milî din tev me bîne îro bi vê bi cûşê, bi vê moralê Bi hemî dayikên bi me re hazir re em carekî din 8 Azarê, em carekî din 8 Azarê li Rêber Apo pêroz dikin. Carekî din em li dayikê gerîla, li dayikên şehîda, li hemî jinên kedkar, jinên berxwedêr, jinê ku xwedî hêzê xwe derkevin, jinê xwe bi rêxistin kirin di alî rêxistinî de, di hemî milî de Îro dibin em hene û em ê hebin û em ê ber xwe bidin hetanî ku em Rêber Apo azad dikin cesedî di nav xwe de bibînin. Silav û rêz. Belê Nirgiz em spasiya te dikin. Belê ku hûn jî dizanin bi ciş û moralên jinên berxwedana Şêx Meqsûd îro 8 Adarê hat pîrozkirin û carekî dî em 8 Adarê li we pîroz dikin. Belê gelek spas peyamnêra me Bihar Cûdî ji Helebê taybet ji taxa Şêx Meqsûd cihê şahiya 8 Adarê hûn tevlî vê bernameya taybet bûn. Gelek spas ji bo beşdariya we. Belê temaşevanên me wekû peyamnêra me jî anî ziman ku li Helebê beriya ku şahiya 8 Adarê dest pê bike meş hate lidarxistin. Kesên ku biçin cihê şahiyê û 8 Adarê pîroz bikin ji ber navenda ciwanan meşek li dar xistin bi cil û bergên xwe yên netewî û jinên ji tevahî pêkhateyên herêmê hem Kurd, Ereb, Siryan, Çerkes, Çeçen beşdarî wê meşê bûn bi cil û bergên xwe yên neteweyî yên Folklorî her yek li gorî netewa xwe, cilê xwe û çanda xwe cilê xwenî folklorî li xwe kirin û berê xwe dan qada şahiyê ya li qada Şiqeyif a taxa Şêxmeqsûd a Helebê li wê derê bi navê YPJ û Kongra Star û hem hin axaftinên din hatin kirin. Ji xwe ev şahiyê wê heta dema piştî nîvro jî wê berdewam bikin. Em ji bo em zêdetir atmosferê nas bikin em ê bi weşaneke zindî şahiya Helebê ya li taxa Şêx Meqsûd hatiye lidarxistin em ê bînin ser ekranê bi hev re temaşe bikin. المساواة بين الجنسين أكبر التحديات. التي تواجه حقوق المرأة والإنسان لأنها ضرورة حتمية وحجر الزاوية لبناء مجتمعات شاملة. إن التقدم الذي تحققه المرأة يفيد الجميع عبر تنفيذ التمويل الذي يستجيب للنوع الاجتماعي ويدافع عن النماذج الاقتصادية البديلة ومجتمع سليم الذي يعمل على تضخيم أصوات النساء ويدعم صانعي التغيير النسوي. في يوم العالمي هذا دعونا نجتمع لتحويل هذه التحديات إلى فرص وبناء مستقبل مستدام للمرأة بعد أن سادت منذ آذار عام. عام 2011 مناخات الحروب والعنف والعالم شاهد على معاناة المرأة السورية من خلال الحرب الدائرة من انتهاك ونزوح قسري، استغلال، قتل، اغتصاب، اعتقال وفقدان. فالمرأة في سوريا عانت الكثير من ويلات هذه الأزمة، فقد تم زجها في خصم حروب دموية ومعارك لم تعرف البشرية مثيلا لها، حتى أمست المرأة السورية حاضنة الضحايا، القتلى، الجرحى، المخطوفين، المعتقلين، المهجرين، حتى أصبحت هدفا للقتل الممنهج لإبادتها. وعلاوة على ذلك وضع المرأة السورية يزداد سوءا وترديا في المناطق الخاضعة تحت سيطرة الفصائل المسلحة والمناطق المحتلة، تتعرض لأبشع أنواع التعذيب والاعتقال والانتهاك الصارم لحقها. هي تعيش تحت ظلم الذين أخذوا الدين ذريعة للانتقاص من حقها وحياتها، حيث أنزلت المرأة إلى مراتب دون مستوى البشر. وبعد مرور أكثر من 12 عاما على الوضع السوري الراهن، علينا كنساء سوريات رفع وتيرة النضال والعمل والتنسيق بشكل أكبر يخدم العمل الحقوقي والديمقراطي اللامركزي من أجل بناء وصيانة مستقبل آمن وديمقراطي تعددي للسوريين. إننا نحتفي بهذا اليوم العظيم تقديرا للمرأة وتكريما لدورها ووفاء لتضحياتها وإصرارا على ضرورة تحسين أوضاعها وإعلاء منزلتها وتعزيز ثقافتها. ونقدم تعازينا لجميع الشهداء والشهيدات السوريات، ولهذا ندعو للعمل وقف العمليات القتالية من جميع الأطراف والشروع الفعلي والعملي بالحل السياسي السلمي، جلوس جميع السوريين بكافة مكوناته وأطيافه على طاولة حوار سوري سوري، إطلاق سراح كافة المعتقلين السياسيين وفي مقدمتهم النساء، والكشف الفوري عن مصير المفقودين من النساء، صياغة دستور شامل يضمن حقوق جميع السوريين بمكوناته وأديانه وقومياته، وترسيخ مبدأ المواطنة الحقيقية، إنشاء آليات اللازمة الفعالة لتحقيق المشاركة الحقيقية للمرأة وتمثيلها المنصف على جميع المستويات العملية السياسية والحياة العامة، اتخاذ خطوة جادة باتجاه وقف العنف وتفعيل الحلول السياسية والعودة الآمنة للمهجرين والنازحين قسرا، وإنهاء الاحتلال لعيش جميع السوريين بكرامة وأمان والعيش الكريم الحر، وأن يكون بله تماشاوانên me ji xwe ev şahiya li ser ekranê taybet ya taxa Şêx Meqsûd a Helebê ye û ji xwe şahî bi meşê ji ber navenda ciwanan dest pê kir û niha di şahiyê destpêkê axaftin tên kirin ji xwe axaftin bi zimanê erebî ye kesên diaxivin behsa rewşa jinan li Sûriyê bi giştî dikin. Ji beriya aloziya Sûriyê beriya 2011 dê çi qasî mafê jinê ji aliyê rejîma Sûriyê ve dihate binpêkirin û mafê wê di destûra Sûrî de qet nedihate berçavkirin û mafê wê dihate binpêkirin û behsa jinê her wiha di krîza Sûriyê de dike. Ji sala 2011 û heta niha bêjin rastî çi hatin, çi qas komkujî, qirkirin, em bêjin hedefgirtina jinan li herêmê pêk hat. Taybet herêmên dagirkirî wek Efrîn got sala 2018 de hate dagirkirin, Serêkaniyê û Girê Spî di sala 2019 de ku çawa em bêjin li herêmên dagirkirî çeteyên dewleta Tirk a dagirker çi nêzîkatiyê li dijî jinan dikin, rojane jin tên revandin, kuştin, tecawizkirin û tevahî kiriya. Kiryarên qirêj li dijî wêna têne kirin. Ji xwe her di şahiyê de banga em bêjin diyaloga Sûrî Sûrî û banga eşkerekirina rewşa jinan kir. Taybet jinên girtî û revandî yên ku çarenûsa wana ne diyar e. Di şahiya Helebê de bang dikin ku çarenûsa van jinan eşkere bikin her wiha diyaloga Sûrî Sûrî li dar xin. Da ku krîza Sûriyê ku ji 2011 ve dest pê kiriye bi awayekî aştiyane û bi riya diyalogê çareser bikin. Temaşevanên nehêja ji Helebê em ê berê xwe bidin şahiya Reqa ji wê derê. Nûçekana me Bêrîvan Dodix ji şahiya Reqayê beşdarî vê bernameya me ya taybet dibe. Bêrîvan dema te baş be û roja jinan a cîhanî destpêkê li te û tevahî jinan pîroz be. Şahiya Reqa çawa birêve diçe? Peyamê jinan bi çi rengî ne? Tu me re parve bikî kerem bike. Roj baş ji te re û ji hemû temaşevanên me yên ku li ser ekrana Rojava li me temaşe dikin. Cejna we, cejna jinên cîhanî li hemû gelê me pîroz be, bi taybet jî li jinên tekoşer, li berxwe jinên berxwedêr yên ku li eniyên şer şer dikin. Li Rêber Apo pîroz be, li hemû jinên cîhanê bi taybet li jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pîroz be. Îro di rêzeçalakiyên ku hatibûn pêşkêşkirin ji 24 Şibatê de wê îro bi dawî bibe. Di nava wan de di rêzeçalakiyan de çalakiyên pir girîng hebûn. Di nava wan de jî çalakiyên yan jî şahiyên heştê Adarê ya şahiyên bi taybet Roja Jin a Cîhanî wê werin lidarxistin. Îro li bajara Reqayê li lîstigeha Beledî yê ku ciya îşkencekirina jin, kuştina jin bû di dema DAIŞ'ê de, niha îro weke tekezkirina rola jin ya girîng, weke tekezkirina berxwedana jin û serkeftina jinan piştî şoreşa Bakur û Rojhilata Sûriyê, Jinên Reqayê îro li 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 vê vê ciyê li ciyê ku lê dihatin îşkencekirin û tê lê dihatin kuştin wê şahiya heştê Adarê pîroz bikin. Tabî di vê şahiyê de wê bi bi dorişma bi vîna jina azad em ê siyaseta dagirkerî û tecrîdkirinê bi dawî bikin wê were lidarxistin. Di vê şahiyê de wê bernameya hunerî hebe, wê bernameya hin gotinên ciyên em bên fermî wê were kirin. Ji bo ku em vê şahiyê bêtir nas bikin, zêdetir nas bikin, bi me re ye endama Komîteya Amadekar Fêrûz Xelîl. Rojbaş Fêrûz, tu çawa yî? Rojbaş. Cejna te pîroz be. Cejna qena Rojava ji hemû hevalê me jin tê de hevalê me xort ê ku di 24 mehê de û heta roja heştî adarê bi me re amade nebûn di her hawî de dengê me gihandibûne dinyayê tevayî de ku em wek jin pîroz dikin vê rojê û li Serokê Abdullah Ocalan rêberê rêberan pêxemberê jinan em wî pîroz dikin vê rojê. Birêz Fêrûz em dixwazin vê çalakiyê bêtir nas bikin. Bi di bin siya kê de hatiye çêkirin. Hûn wek komîteya amadekar me dît ku çalakiyên cûr bi cûr hebûn. Tê de di navbera çalakiyên îsal û sala par de pir guhartin hebûn. Ev guhartin ji ku derê hatiye? Ev çalakiyan wê çawa were çêkirin û bi çalakiya bi taybet hir û şahiya îro di bin siya kê de ye wê çawa were lidarxistin? Bi rastînî çalakî zat di 24 meha Nîsanê de û heta roja hîro hate kirin. Komîta Amadekar ew ya di bin sîwana Tecema Nîsa Zenûbiya de bû. Hemû sazî jin di bajarê Reqayê de ewana jî endamê wana tevlevê komîtayê bûn û zatin di hundirê vê komîtayê de zatin Pir karê hane cuda hatine kirin, cudayê salê hane ji berê bûn. Salê 2024 an da me biryar dabû wek rêveberiya jin, wek destaya jin, Meclisa Jin Bakur û Rojavayê Sûrî û hemû sazî jin ên em bikin mesajekê bikin siyaseta dewleta Tirkî, siyaseta hemû dijminê jinê ê ku li serê jinên dixwazin çalakî hane qirêj bimeşînin. Zat di wê dirê ve komîtayê de jî zat hatine pir kar karine cuda hatine kirin. Meselen semîner hatine dayîn, perwerde hatine dayîn. Zilam derbesa perwerdayên bû di hundirê sê rojan de ji bo naskirina dîroka jinê tevayî de li Tebqa û li Reqa, li Minbicê, li Dêrizorê. Ahana din îcarê hedîqe bi navê jinê hatine vekirin, sazî hatine ziyaretkirin. Di wê derê de jî zaten me pir xwest em di milê tesqîf de milê tewewî de milê mesajê bigihîne dinyayê tevayî de jin hîro di 20 sala 2024an de ew bi xwe gihiştê biryaleke ye gihiştê asteke ye ku netîca serkeftina jinê di hundirê seqafeta jinê de di hundirê çanda jinê de ew ya bi xwe dibê quweteke di hundirê şoreşa jin de û zaten li ser li ber çavan e ku çawa di hundirê vê mel'eba a beledî de mel'eba ku werqasa jin di 2017 de bi destê çetan hatine kuştin, hatine îşkencekirin, hatine îxtîsabkirin lê ema me kirin mesaj me kire biryal me got em ê di hundirê vê mel'ebê de a ku biryala jinê dixwestin bikujin û dixwestin jinê bikine tineyî em di vê derê de jiyanake nû li jinê re di heştî adarê de em li wan pîroz dikin em di hundirê vê mel'ebê de em car din jiyaneke nû ji wan re jiyan dikin. Birêz Fêrûz, wîn wek munesiqiya jin ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber wîn nemûneya jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê ne. Çalakiyên we çi bîn? Yên em bêjin ê herî girîng, yên herî balkêş wek te qala wê kiriye jî pir cudahî hebî. Yanî em bêjin wek tiştê herî balkêş di çalakiyên we de çi bû? A hene a yekemîn zaten qanûnê jin me xwest em di va bajaran de bajarê ereb de di milê adet û teqalîdê tedî ewî hane qewîn li serê wana date kirin. Me xwest em wê qanûnê jinê di vê derê de tebiq bikin. Qanûnê jinê bi xwe ji sûn deh bend in di wê derê de di hundirê semînerê xwe de di hundirê perwerdan de me haniya taşkerekirin. A hene di jin Ku perwerde wele semîner meselen bi her du şexsan re bû. Zilam û jin bîtirî zilam derbasa vê perwerdan dibû û dihate naskirin rewşa jinê çawa di hundirê civakê de jin geresî çawa rola xwe bimeşîne. Bi destiyaya em bibêjin hevseroketî çawa jin û zilam bi hev re civakeke demokratî, civakeke azadî, civakeke wekhevî bi hev re jiyan bikin. Me xwestin em Zêde girîngî bidine ser va va xalana di hundirê vê hemla me de di heştî azarê de. A hene dijî perwerde jî hatine vekirin. Perwerde jî me xwest zilam tenê derbasa vê perwerdan bibin. Di wê derê de ew perwerdan jî li ser dîroka jinê, li ser qanûnê malbatî, li ser heqê jinê çawa ku tê xwestin demê ku em Azadiya jinê dixwazin ne eno mana azadiya şexsê jinê de em dixwazin. Azadiya jinê bi azadiya civakê de hatiye girêdana ji ber ku wextê em dibêjin jin bi xwe bil esas bingehê vê civakê ye. Jin bi xwe civakê rêve dibe. Jin bi xwe her du cinsan tînê rûy dinê ji ber wî hawî jî em jî dixwazin civak ji baş jinê nas bike jin rola xwe di civakê de çawa ye. Belê birêz Fêrûz, wîn wek em wek jinên Reqayê bêjin, me destpêkê de jî qala wê kir ku ev lîstgeh cihê îşkencekirina jin bû, cihê kuştina jin bû. Niha li vê derê şahiya jin tê lidarxistin, ev cara ne yekemîn e jî, salan par jî li vê derê hat lidarxistin ev şahî. Wek lidarxistina şahiya îsal û piştî ku em bêjin dewleta Tirk jinan dike armanc li her derê li Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi hemû awayan. Dîsa niha li darxistina vê şahiyê di vê deman de wek nameyek wê çi be ji bo hemû jinên cîhanê? Bi rastinî ew ya namaya a destpêkê ji bo dijminê me ye, ji bo ku zanibin Ew ya bi teng û topê xwe hane Muharremê Duweliyan êrişe li ser zarokan dike, êrişe li ser jinê dike lê ema em ji wek jin di hundirê civakê de em bi çand û hunera xwe, em bi mafê xwe însanetî em ji mesaja ji wan re dişînin, em dibêjin em wê bersîva vê civakê bine, bersîva vî gelî tevayî de bine. Zaten hûn baş dibînin li vê derê de niha di bajarê Reqayê de mikewînê hanî zêde ê hane ji ji Kurdan bîtir in, ji mikewînê hane din bîtir in. Ew mikewinê ereb in, jinê erebê ê ku te bi car de hatibûne tineykirin di hundirê civakê de wek em dibîne şayê wan a eşq û evîna wan a di hundirê çavê wan de ku tê xewinandin bi çawa bi eşqekê tevle vê çand vê em bibêjin vê şahî bûne çawa bersîva xwe didine dibêjin em jin jinê ereb jinê ermen jinê çerkez jinê bi her kes bi rengê xwe bi çanda xwe hatine derbasa vê çalakî bûne. Zaten ew bi xwe jî bûye biryaleke ji ji dijminê me re, biryaleke ji dijminê me însanetî re ku wê her daîm va jinana wê wanî bibine. Yeketiya jinan ne li Bakur û. Rojavayê Sûrî tenê hatî çêkirina bi zatin yeketiya jinên li civakê tevahî de hatî çêkirina. Wek em dibînin niha di vê rojê de em îro têkevne kê derê divê bira bibe îro çalakî li her derê li dinyayê tevahî de bi vê şahî heştî Adarê Cejna jinê li her derê tê şayîkirin. Belê birêz Fêrûz, gotina te ya dawî ji bo jinên ku heya niha tundiyê li ser xwe qebûl dikin, em bêjin heta niha ditirsin, mafê xwe nas nakin. Gotinê te ji bo wan çi ye, gotina te yî dawî? Mesaja min, gotina min ji bo hemû jinê ku azadxwaz in li dinyayê wek însaneke serbixwe azad jiyan bike, Geres ew ji mafê xwe zanibe, jin ji bo çi hatî vê dinyayê, ji bo çi vê dinyayê rêve dibe, ji bo çi zaroka xwedî dike, ji bo çi zaroka neh mehan di bi xwe re radike, êşegê wê, îsçengê wê jî dibîne, dawî ji ku demê derdixe heqê xwe û wê zarokî nikane di vê civakê de biparêzin. Ez hêvî me ku hemû jin li dîroka xwe vegerin, dîroka xwe baş nas bikin. Jin bi xwe esasekî vê civakê ye. Jin bi xwe dîroka vê civakê ye. Em hêvî ne ew hemû jinê ku kanibin bersîva xwe bidin ji dinyayê tevahî de, ji civakê tevahî de ku em esasê vê civakê ne. Ji ber wî hawî ku mafê me jî heye em civakeke bi azad, civakeke bi xwe em jiyan bikin. Bilexes ew jinê mê hene ku li li bajarê Swêdê dibe, li bajarê Idlibê dibe, li Helebê dibe, li her derê bajarê ku di bin destê dewleta Tirkiye de dibe, di bin destê dewleta rejîma Be'es de dibe jî jin em bi hev re bi yek bin tu caran kesek nikane mafê me însanetî winda bike li dinyayê. Gelekî spas birêz Fêrûz û cejna te jî gelekî pîroz be. Em te gelekî spas dikin ser vê şirovekirinê û vê hatina te bi me re gelekî spas. Gelekî spas ji bo we jî serkeftin be û pîroz be careke din li we. Belê temaşvanên me yê hêja niha di vên van deman de wê şahiya heştê Adarê li Riqayê were lidarxistin wê dest pê bike. Tabî birêz Fêroz ji me re gelek tişt jî anîn ziman. Her kes li vê lîstgehê de bi cilê xwe, bi bergê xwe, bi rengê xwe hemû pêkhate, jinên hemû pêkhateyan Li vê derê li cihê ku jin lê dihat kuştin, li cihê ku jin lê dihat êşkencekirin careke din soza xwe nû dikin ku em ê li ser riya şehîdên me, riya ku şehîdên ku cana xwe kirine qurban ji bo azadiya jin, ji bo azadiya gelan. Em careke din îro li vê derê ji şahiya heştê Adarê ji Roja Jinan ya Cîhanî nameya xwe digihînin her kesî ku em hene û em ê her hebin. Ev roj roja me ye, wê serkeftin nêz be û wê jinek bindest nemîne. Em ê bigihînin azadiya jin û careke din cejna hemû jinan li hemû cîhanê pîroz be. Yên hemû pêkhateyan bi taybet jî jinên Bakur Rojhilata Sûriyê giyana şehîdên Bekrawan yên ku jiyana xwe kirine qurban ji bo doza azadiyê, ji bo doza jin em li wan jî pîroz dikin. Cejna we hemûyan pîroz be. Belê gelek spas Bêrîvan Dodix peyamnêra Rojava TV ji Reqayê tu beşdarî Vê bernameya taybet bû gelek spas ji bo te û em ê van nav te re amade bû. Belê temaşevanên hêja ji xwe ev jî şahiya Reqa di çend kêliyên pêşiya me de wê dest pê bike. Hêdî hêdî jin li stadyoma Beledî ya Reqayê kom dibin û dê şahî şahiyek mezin ji bo pîrozkirina heştê Adarê Roja Jinên Kedkar ên Cîhanî li Reqa li lîstgeha Beledî bê lidarxistin. Wek mêvana me jî anî ziman ew lîstikgeh bi xwe dema serweriya çeteyên DAIŞ li ser bajarê Reqa bi xwe ew lîstikgeh weke navendeke îşkenceyê bi kar dianîn ji xwe tiştê navdar di wê serdemê de û tiştê herî qirêj ku dihatin kirin çerxereya Neîm bû ku navê wê veguherandibûn çerxereya Cehîm ku temsîl bi em bêjin cenazeyan dikirin cenazeyên xelkên Reqa û li ser wê çerxereyê dadliqandin û em bêjin stadyoma Beledî ku niha şahiya heştê Adarê lê li dar ku cihê îşkencekirina jinan bû ji xwe jinên Reqa xwestin ku vê yekê. yekê peyamê bidin ku her çiqasî êrîş û em bêjin êrîşên qirkirinê li dijî jinan pêk werin, jin bihêztir dibe û dê mafê xwe bi destê xwe bistîne. Ji xwe piştî sala 2017 dema ku bajarê Reqa hate rizgarkirin, êdî Reqa ji nû ve hate avakirin û çerxereya Neîm careke din geş bû û bû cihê geştyariyê. Her wiha stadyoma Beledî careke din vegeriya em bêjin stadyomekê normal ne cihê êşkence kirinê. Ji xwe peyama jinên Reqa jî bi vî rengî bû. Ji xwe wek me bîr xist dirûşma çalakiyên îsal yên pîrozkirina heştê Adarê Di bin dirûşma bi vîna jina azad em ê tevahî cûreyên dagirkerî, qirkirin û tecrîdê têk bibin li heft navendan li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê lidarxistin li Kantona Cizîrê li em bêjin Bendava Xerbî ya li Hesekê şahî tê lidarxistin û her wiha li gundê Dirêjîkê yê navçeya Tirbe Spiyê yê girêdayî bajarê Qamişlo ew jî şahiyeke navendî girseyî tê lidarxistin. Li Şehba li navçeya Ehdas cejna jinê tê pîrozkirin li Reqa li stadyoma Beledî wek niha me pevre temaşe kir û li Tebqa li stadyoma Yekîtiya Werzîşê ya Tebqa yê tê pîrozkirin. Her wiha li Helebê li taxa Şêx Meqsûd li em bêjin navenda herêma Şiqeyif taybet tê pîrozkirin. Em ji bîr nekin ku taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê û kantona Şehba di bin dorpêçeke giran a hikûmeta Şamê de ye û rê nade madeyên bingehîn ên jiyanê derbasî wan herêman bibe lê xelkên Şehba koçberên Efrînî û xelkên her du taxên Helebê jî bi israr cejna xwe pîroz dikin û peyamê didin dagirkeran ku ew ê vê salê her cûre dagirkerî, qirkirin û tecrîdê têk bibin. Temaşevanên me me behsa şahiya kir. Em ê bi awayekî zindî Hin şahiyan bînin ser ekranê, yek jê a gundê Dirêjikê yê navçeya Tirvespiyê, şahiya bajarê Reqayê, şahiya bajarê Helebê û şahiya bajarê Şehba. Em ê bînin ser ekranê bê atmosfera van şahiyan çawa ye, niha bernama çalakiyan bi çi rengî ye em bi hev re temaşe bikin. Belê temaşevanên me yê hêja ji xwe ev şahiyên li ser ekranê yek jê ya gundê Dirêjîkê ya navçeya Tirbespiyê yek jê şahiya Heleb bi Riqa û Şahbayê çawa bi coşeke mezin û bi cil û bergên em bêjin çanda netewên herêmê tê pîrozkirin. Ji xwe ji bo pîrozkirina vê rojê gelek peyam derketine pêş. Em ê hin peyaman parve bikin. Ji xwe Komîteya Zindanan a PKK û PAJK'ê heştê Adarê pîroz kir. Peyamek da û heştê Adarê pîroz kir û diyar kir ku di sedsala 21ê de bîrdoziya karibe qeyrana sîstemî çareser bike, bîrdoziya rizgarkirina jinê ye. Ji xwe ev peyama Komîteya Zindanan a PKK û PAJK'ê ye ji bo heştê Adarê. Ji bilî wê Hevseroka MSD'ê Leyla Qereman cejna jinên kedkar ên cîhanê bi peyameke bidîmen li ser malpera fermî ya MSD'ê pîroz kir. Leyla Qereman got, Em bêjin sala 2024 an wê bibe sala jinên Sûrî û bi fedekariyên jinê em bêjin heştê Adarê tê pîrozkirin û pîrozkirina heştê Adarê serkeftineke dîrokî ye li gorî peyama Leyla Qereman hevseroka MSD'ê ji bilî van peyaman Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî peyamek hate weşandin ew jî heştê Adarê li tevahî jinan pîroz kir û YPJ got qadên jiyanê dê bi xemla jinê watedar bibin. Ji xwe ev hersî peyamiyê herî balkêş me xwestin em parve bikin. Ev dîmenên li ser ekranên jî yên şahiyan ji herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû. Me dî çawa jin bi coşeke mezin tevlî van şahiya dibin û cejna jinê em bêjin cejna jinên kedkar ên cîhanê bi coş û heyecan û moraleke mezin pîroz dikin. Belê temaşevanên me li vê derê bernameya me ya taybet bi heştê Adarê bi dawî dibe lê em dûrî şahiyan naçin. Baweyekî raste rast em ê berê xwe bidin weşaneke zindî û şahiyên li herêma Bakur û Rojhilatê têne lidarxistin em ê bi we re parve bikin.